Satumpang Bapak yang kanan. Talarui dek kilau amel parmato mangko nyoperak tabuang jauh. Bapak yang kanan sang mantang muda bakawan jomburu alang pipi di tangan belapekan sajo udah talarui dek kilau amel parmato perak tabuang jauh. Yo malah yo sansa nan bansai juo nan manang buang yo malah yo sansa nan bansai juo satu atensi dari tuan rumah buat Kak Susi, dipersilakan.